Lord, you know,
strength like no other. Hallelujah, preachers to me. You are my hope. You are my hope. You are my hope. Hallelujah. Oh, like no other. Yes, Lord.
Tabula batatale seri leu menda langata kerem da tuza ke da sofa so taka leu da klo leu ngo seri da klo ngata mata seri au sam maroi kerem da tuza ke da langata maro taka chuna klo. Today is the Mother's Day. We miss our kids back home, but we are here in His presence. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah.
kau ni sa kau ti kene ni me bola ni sili kuan monongo kurang ke mau nakta kana monongo ke me kota na ke mai na bekanga ko ni apa kalau mata taki ke ma bikina kurang bela wale mo no ni ko uli ke ma mi ko na ko be ke sulit ko na beka ke me ke ti ka ke na ke me rawa te ni ne ma mi ko ko sa ko be ke ni kurang bela wale mo ni na ba ko mata ta kana be ni nga ke na ya ke na matom kali ke randondo linga turang ko to may nakake de ni kilana nay ma pinaksa ko nga may bikem ni sandi na naklo na nung ni boss ko na tabe kiti nga ke na bunua sa tak may kinale may bikem ni sa tak nga may bicho ko ko na mamala ke burura turang na ko kali usar turang si sunaya lo na may kina na ni ba pinaka na ya pinaka turang si suni kuni dike na ya ke na kuni so nga to na tamate na kuni ba karon ya ko suni ka kina ni sinula ka ni ko turang simula ta ba kimi da portal nga kila na klo Nabi kake di sana kini kita gitu nolong min song lotu. Yes, Lord, your word says that we may make plans, but the final say comes from you. That we have to acknowledge our way to you, and you will straighten our path. Turang bikiman na nung tamat, turang na nung nilumuti kami ko te kere mai. Nabi kake min na kita tu na klo ni mami lako na klo sa bunga mai na klo ngat may bikim ni shop. Turang bin na balik na bakuli kila mi lako buli tu na beli tek na nung nilotang. Lord, I will shout down, but you will alone, mighty God. Let your name alone to be glorified. Turang binak pakalim tali turang nabi katali turang along ni magongko. Kim sawa bin minak turang ni satu itu nanong ni tu beke man. Labi tu kar ko bitundong akin na damuni nanong nanon tumbulan nanong ni banda nanong ni daw ni sulsolera ni ngamuni na kena soli na sulsoli na sila ni ko ni ke bakal montar nanong bula bakal montar nanong patu bubale. Masu na ko binibinak na damuni chisu na mabiturangan ni wabulan dila endong nga. Amen, Jesus. Amen. Nung nasa kami kuwan niya, nung wala cuma
da na same do na rotol snugul kotolo gondo na same rong pinaka imeni pada tu kan ando ni same rei da na kena yanga kena mate pinaka nir sati ko bagalam elo bata ne we kani sabukani lubutale ana uluna tatire na kumina iyo na kumieroni kasa tir som kena tuti ni none sulu kabakana tengu ma eremoni kalutu sombo kina uli bono kiseyo ni nisa bosa kuchogo meado maikina nakanibe bakalo ngata iyo nambula esane ni mugemeni ndatigo bakalo mabata na vale niklo na kebni singini kuwa hallelujah where there is unity in many mebahasana tukuna dakila where there is unity God command his blessing the blessing of the Lord is in his house today right now amen batana damay tigo bakalo mabata tigo bakalo mabata buhay bina ko wana kilo hallelujah reda mantana kendalele bana ka singini ko amar kana ko ge guru mai sare dana kendalele emeni wakando nga ndona pa kina singata munitina emeni kendana tina namaro ta kana kilo na ka singini ko hallelujah no nga na kilo na lagi lagi na tete abi ka to ko emeni dana pa ka to na ka singini ko au tu de kana ka ni ko mo na be kinta pa kiti be kenda emeni sambarni na tos na be kinta pa ki kere mendar wa ko susu takatala mandanga na no da kilo kalo na tomanda na bena chisi Kristo na no de yuini bula emeni kina kalo na otamu ko evitu beniti ko hallelujah na kenda malu na ka bini singini ko emeni na torno mo ni binangkongo na bukon na rendini tal emeni lilini WM ke kemen ketsar na lilini WM na songo lotu binangkongo na biki bekinda baki tomanda kenda baki na tamate ni kalo emeni tal inoki emeni tamaro ta ni bulbul na tipo tal ki mami kenda baki muni baka kina tono ngone matu bali na kini ke missing ni kuwa hallelujah ki mami sarawati nga atotoka ni be bakal na teknikal na ka nilinga ni kalo kina nomu do bula kamate bubale kina bula ni belu ta kina sungsung lo tongo kim sabangan dina ta kana favor ni kalo na ke ni sinu ko ni ke mami marota ka ke mami na tini sungsung lo tongo ni ke mami baka ni kim ni mami tala emeni na ke ni singini ko sani mami mas na kala na bakal na te ke ni tala kata lagi na tala bati belum na kana ke ni singini ko ka kina randini ni WM ngone meni kita bakal ni singini ko na ada na no da kalo hallelujah sani mami mas na kalo na be bakal na te ke tiko be kim do belu te ke tiko meni ke ni kalo na tiyo te ke mundo hallelujah mati choba na wano na tiyo be kim do na be ngon to sa kata lagi na ke ni singini ko na men's fellowship emeni be kim ni ker sar na leon men's fellowship sa kita be kim ni na ke ni singini ko na do na Jesus Kristo na balik na nung ni bulbito ko ni be kim na WM na ke ano be ngon na to sa emeni most like be kita nga be na youth Sunday school hallelujah kalau me bakal kita take na lumen dan kami singini ko that they will grow up in the fear of the Lord amen they will be filled with the knowledge of God amen and it is our prayer as mothers and fathers of the church that you will grow up in the fear of the Lord that you love the Lord your God with all your might with all your power with all your strength put God first in your life amen total na kami lang singin ko mo na bikin tayo kabir na bulan amen irabulan ito kaya na kami singin ko tomada kita bagi brothers and missy amen kami marita kan ini kita na balan kalau na kami singin ko o kata lagi no Sheila Sister Jill, we're so happy that you can be with us today. And it is our prayer, and we believe that God will minister to you in His own special way. Kata lagi no, Sister Colleen Sau. Amen. Kami kita bagi community ko Sister Sani, na natin menturang Jesus Kristo. Sani may masuk kalau kalau kata kami ni marota kan community kami mami, anak kami ni singin ko. Kita bertanya biar nando siapa ti kumain na biar liba. Pakai tadi ko na internet se na live stream memi. Biar nando siapa ti kumain biar nando orang orang malu tumai. Pakai ti kami
and imagine according to the power of His Holy Spirit that is at work in your life. Hallelujah. Sanya may masuk isang sunggulotu, ni may mitawa-tawa. Hallelujah. Bikin bagi isang sunggulotu. Kalau may nabi bakal ngatek bikin ni, anak kaya binising ini kuah. Hallelujah. Kaya minta bagi sesuatu na kalau ni urum. Hallelujah. Sino bakal ngatek yung natural. Amen. Kalian setelahnya lebih kita baca roh nanti kami kuat sabar untuk mulai di nawarong dunia. Na surat saci ko nawa na mulai cumai na pamang dunia Allah. Baik na nonton na sering kuat. Amen. Tumbeo na marasati motukunialo. Ausala ko ibale moniti. Ausala kati ko magusturang. Reda tiko le mola ka na sabe me tukunialo ta ka tiki tukunialo. Singa moniti todo. Le ka. Ausala ini juga kan sa padilla ko kita punta ko misene dapat sa ko. Sala ko menung gambo ka yelo. Na urida na sabe rosa ko betul. Aku lagi gini yang kita mau sampai gelap kan? Ya biar mulai tangan melu. Yang kok, nah punya orang nanya kalau kenapa terus kalau bertanya. Namun gue bakal tahu kau coba, yang setengah kami yang biar. Siapa kan tak boleh kau, nak bunuh biru, betul. Satu biru kau, nak pati ni dua, sanggup malu. Sahabat kan belum terkali menalu, satu biar ya nampak ini nana salah tu nana punya. Ia kira kau salah kau nak bukan yang boleh mati, kau nasihat ni dia nampak mana. Ni kemini saat kau kata kaya, enak banget ni ya, nanu ni itu, kena nanu ni mata nak lain. Oni sahabat kalau tak kena nanu tepe ni mata nanu merah. Oni sahabat muda nanu merah, sahabat balik nanu minggu bilu. Endina, enamuria na naka, kena lolo, enabisi nga kene ngani nung pula. Kau niti ko nga na pas ni choba, pasti na ni mun. Amen. Amen. Au biat punya mata kangan ko, nabi nabi kalau kina nung pula. Iya, ramai namo de o mo na nakataka. Ni sila chikuya ni de ni pula. Kau yung marwa chuma na nakasasaba. Huwag lang natakawali, magtunggulan mo matagpalit. Matagpalit yan, matagpalit may dito. Di na lang kito ito na kain rin, ya kito sa barang tatungan ito, wala ko nakaluli. Yes, yung talito katalim yung mga ito po na, ang sapa kami nakasang, gusto nga nila kami na kami ko. Ang wala siya taliwan, alam lang. Amen. Kapag susot ka naman tukun yang kami kami kuha. Siya kami kuha na ibang kami na kami magkatigit siya na kami kuha. Ibang tawa na naman ng bula. Ibang tawa na naman ng bubani. Bigyan na natin na. So bigyan natin na naman ng bibit. Ibang tawa na nato. Nanon na nito na mag-siya. Ibang tawa na kami nato sa sumunod. Bigyan na lang ito.
Se buana nunda kaluna tamanda. Nuna talay pa may nanubena. Kamay mate may waray ka kapikya na nanalo. Sa ito kenda na tina. Enda tina nilo. Nababi na binakalutsyoga na tina na singa binakanikua. Nindarawata tunambula na besinga na kaukawa nanona. Wale swinga wana dedera lang na tokai. Minona. Sakit hati pun nalolo. Kena kena bawa ni nak tu nalolo ni kalau. Yang nak kami kuat. Semati kena memang lala. Semati kena tu nasi ni kuat. Nalolo mawali mani kalau. Dah tiba kena nasi. Kalau kena sekarang ni tu boleh bola ni WM. Sista Liti melukot tu lebih kami tadi buat ni nasi ni. Praise the Lord. Na masing-masing ay bagay gerti na may bakarong buka. Kaya kasi hindi na banong walikina na kami bakarong buka sa samay na walikalo. Minta may maswata. Sa iyo ito tiningaw na ka na was niklo. May namatay ni Pita was ni Vat kinibit. Di sa wala ka na yung makatao ito tinikakilinga. Do yang matua kaya narapan na mas-mas. Iyan na kami dito madungo. Do bilaman. Imeni na kaya karuang ito manitingan na nanda lolo. Kaya song-songulin ni Lotu. Na yoto tiningo no gua kan was nikolo wiranga sawar kicho be na bako ko tetan erna balesar na tamatambula erna watanga na duro ir sawar kicho be na bako ko tetan erna lako tu kan sen ni malbulu erna lili tu kan ni ho ena kabni sini ko to mana tingana lolo kako ni tingo na kalo sabol ni lesma jisu sabol ni lesma na kanga na ready bako na masu kina lo baleta naga na dhaki furu satungo sarawatanga na lo kina mas morani la sibiti kina emeni na kena ikatolunga na sel group sana bagai gertinga na bi I sabab sa ni sakila tinggur senosi bitala inoki balne turang tala inoki sani be tala baci orto I hewut berto rudi kada budi bosa orto hewut yang tinggal dalam mata balik ni ngade tu nanor tinggi awal. Ada kami singa di gua, maya nak bekain tidur benda kelabut besok songolin di lot. Okey, benda masuk lagi tiko bagi lewat songolin lot. Nabi kasan dan nak tiko kina. Nah, ini itu tinggal nunggu. Nak kena pokok. Esen ni kan pekok kila naturang hitam nak kami pantai kami kami wakil obat kami nak kami. I'm a nurse by profession in Fiji. I'm a midwife. And Ochanga, if you like to in a conference, if you like to see an interview, or Sakalaka conference, or Saka, okay, Rana, or Salana. Or Sa, okay, I'm trying to mother Kawaja, my mother, the China Sing to City, you have a level flow, you saw my LA, nothing distractions. But it is our particular sing to America making. Sa wote na singa ni nungu conference kay batara ko mula o saya doon may ende matang kay kaya o kay reta se buto na kami like sa reta tu na bi matagal mo to ka o katura maybe kay wrong na le labayan ko man maybe kasi may wa de wa kay labayan pa la ko man yan yan makay bul makay e ba ka pa na be sa ni ngoma and the baby no flow na mo no ko bi sa madre to na mas que não dá para ver de que não vai lá mas isso unia ya mai bit e que essa muito combina sarma matenya ni kau tu ni vale que essa fala não tu mai bit ni sonia ya the rich are getting richer
the poor are getting poor. Na masu sala kutunga, na tarai tu kunelo na lumedi takine biti. Bebe so tanga na mindset, dan kar kaya kutulo. Don katara yang mudur bina kami kon worship. It really builds up my spiritual life. Takila, bebe na katuki na God everywhere must be ready. Merokobi, dokai, wakulungan tektik na klong. Anyway, happy Mother's Day. All the mothers are sitting here.
Sandi na nga nagkaluli sa kalong at na marama turang at mati. Makarami kayo ni Choba. Kaluita ni Choba doon nga. Binakabali mo sino na kanito. Kaya pumasok di ka na baka pinabinaka. Sa ngayon naratanya, di Chisu ni Mami Turang at may pakabulan din na ito nga. Amen. Kator ka siya namin ng kami kuwa. Ano ko na surat sa siya ng gasi. Yang wala na kamay. Ikan di baka sulakan. Ikan di baka na kami kung balitin na kaya tali susunod. I want to wish all the mothers in this church a happy and a wonderful Mother's Day and Sunday. God bless you all. Pungan kami kadibaki, magaminggo na luto ni Penteco, sa Pentecostal Sunday, from Resurrection Sunday to this next Sunday, which is the 15th. It will be in and around 50 days, Pentecost is 15. Kagomoto nila sa sangat yung may kina. E nalolo ka tayo na masuk kaya na makasangalat yung nalutang ni Klo. Mau kabi kimli na mandalo to ba Kristo sa kaning dobi kenda e sa kaning andrebo na yalutang. We all Italia na nandun na mo loto. Italia talaga na libre ka o kila. Kaya baka sa kaning yalutang mo. Pero na mama. Tosyon nga nung mama rin mo kagina sana. Nalew ni mama. Iya, nandun kina na yalutang mo. Doon nimitay ni kena. Kaya na nalilo to combine siya may laki, ay na New Horizon Church. Orto sa nama kita cunga may, orto sa sana tal cunga, ena buku di manda sa sana beso sulilo to. Baru tal cunga ni nelom dalam cunga. You don't have to wait for that Pentecostal Sunday. Amen. Tomorrow we can be a Pentecostal. Ako sa nga nyo sinay nga ena utam buang bala ena utam. Amen. Lutagi. Amen. Tumbe may buwan ena utam. Anak kami orang bibi jadi nonda kalau kita nanti muncul lagi tu nak keluar. Ini saat tunjangan, mereka kapu naik mereka kapu naik. Mereka sangat cuma nom motoka, sangat cuma nom lori. Connection lain dua, tim cuma nom motoka. Mereka di orange takawan right, mereka di mengalir dia di tak praise the Lord. Amen. Saling menolong di Sabtu weekend. Sa lakan sa kampo na motokaya, Saya nonton bento na lega weekend. Praise the Lord. Sa akhir kita belum cukup na mga motoka. I'm asking those that have transport, if you can avail that transport to those that do not have any. Meron din lawan kaya dalam cuma na kaya ngona. Koso cini sa tu na kalau gak cini kerong gaya minggu kaya mau gaya nunggu ada kaya andua. Ya, saya udah secuan dengan rau, maile dona au, ya, saya lagi dona kaya mungkin dua, orang di mungkin orang tu orang berarti dosa au speed, musa angkai ori di wala saya tunga, kena itu nak kaya ya lebih besar lagi di rumah. Dona kami terpakai sebentar when we break the law of the land, asyik orang nak terima orang aku. When you break the law of the land, you also commit a sin. Now, was speaking of 25 miles zone, was to work on Monebuli, acting illegally, at a relative, but an allow law, telling my clothes, met the real and the Marokina. Or some myself taken to Kina, can I be able to take by Bersar Tinidua? Can I Bersar Tinidua? As a time, Natuna, among the Lavanica. Amen. Baru beneran, ada macam mana tu? Kalau pasal nak keluar, kena lebih raya ciko, belah tu nak raya yang sini tu nak orang terang mai buat nak. Amen. Nah, usuai balik ada masih usuai balik aku cakap. But verse 10 says, I think 31 of it. Nak keluar, na marama kuasa punya nama rama minaka. Saya nama leo di balik minaka. Bisa jauh lebih kuat, kai jauh lebih lain. Kuasa kuda, mungkin kami that's the challenge for all the mothers.
there's no perfect mother. Na kaya din picture ka na boss pa member, let's kind of perfect mother. But you should all strike. What are you leaving behind? As I'm saying, you took my wish. Kaya kamu nyo masam-samutaka nanong tutu wakamara and nanong mataluhan. What are you leaving behind in the church? O impactaki nanong mula. Dito ah. Because we leave it too. Naman sa heli kini robo di bali. So no anything, they don't feel anything because they don't lose anything. So it's a challenge for you mamas. We have our shortcomings, we have our shortfalls, but this kind of things, it should remind all mothers. Oh, Orona, Quentin, Johnny Wesley, Johnny Wesley, Rona, Vitalinia. No, susuni bina may buwan naman. O kwena na, o kwena wala ko mo. Yung chino sila no tumbuk kami kina no impact na. They impact. Now kina na revival. Now that is what the people will hear. That's just the matter. They impact. For the Lord. From the Lord na kina. Basi kina na revival. They should know when they're too good no matter what. O challenge they give me. They say kunya. Nama binaka. A virtuous woman, a capable woman. They say kunya. Okay, and a kunya ne so minuto. Okay, and a kunya ne ni matter what. Amen. So when they tell people, you can still impact your family. You can still impact the church. You can still impact the world. God bless you all. Viva
Ngona me tavar pekia na varo me taronga na mosa nikolo le kavni kua. O kreme na tuda ke le kavni kua. Dona sere ni na kola gagambo ni me na ronga na tio na mosa nikolo pekia na le kavni kua. Dolava tingna lo buwan kalo me na mosa chiku pekia na kalo na kavni kua me na vaga kana kalo na kavni kua. Blessed be the name.
ke mami duri na nomini serao ane mami kalo ke mami baka vina taka na nomini vita levi ena sere ke na masu ke mami baka vina te kimni kalo na langam na nomini satiko baka na umi ke mami na romada na nomini bosa turanga sa kamuri na yalo ya tutu e tambi ena kabini sini ko tamburi na yalo ya tutu na kalo ya bakarorong tiko ma ena salani barorong na walesi sa tamburi kina na kalo vikia mani nangona bibi ni ngono na mani na wasa kina vikia mani turanga na kabini sini ko kembo kabini binang takaturanga ni tangaraka na tukiraka na yalo ikia mami turanga mentambe na nomini bosa na ngoni salani via bosa kina vikia mani italanga nomini bosa na kalo na kabini sini ko me yago me bakana lo mamuni pinasa kabalem na kalo na soksulo na kabalem ki maminta be ki mami wawa me ki mami ro barro be ki mani chong na ne me kalo sa babori stare ki be ki mani chisulu rombo amen nandambe tiko na ulik tiko be ki na nandale so ni berni la ka tiko mai na nandado na ne ka be sini ko happy mother's day nandale so ne ka be ko e kun mai na pakatikibu waserua ana tikibu tiko na wili bola mene karun tikina me agawa na ikatini katolu ni tikina kitiko na mi bola tambu la patikiya na pakatikibu kena waserua wasetolu ni bosota pakatikibu wasetolu mene karun ni tikina kena ikatini katolu ni tikina kesakune mengai warol tekiani asa kaina leo kinangata santara mekero kania na buani kau ke ena wiwe ina buani kau ngasa tuwe lomni me sakai kina na kelu roka ni kana kania roka ko talanga ni tera den romanti asa kai wana leo ngata rauna sengan dini ni manti ni sakilan kelo na singan raw na kanya kina ena gayan dina na matam raw iyan raw na bakana kelo in raw na kila na kabinaka kina kaka iyan ni sakunya na leo sayang na kau mekakan asa kai bire na matam kasa kau mendangan rewa mendabuki sangai toda na buana kakania kasalieta na buana watina eroti ko kaya asa kanya talanga ko asa ngayan na matan raw araw sa kilani raw sa luwan araw sa bulabata ng raw ni lolo kakakawa na ng raw lipo araw na mga dandong ni kalumutyo ni sala ko muli na were ni sa mundo na singa araw sa huni takin raw elom ni bikaw ni were ko atama kinawatina may namati ni kalumutyo asa kai de atama na kalo kuchao asa kai bua sa tiko ibe iku asa kai ko koya kawaramo na dumuni na were iya kawangai rere ni waluba wale kawangai huni takiako asa kaya ko disa tukuna biiko ni ko sa luba wale ko sa kana mbeka mena kau ka bakarota biiko ka ko ni kana kina asa kai ko atama na leo kwenye asilia mekera tiko kaya kokoya sasilia yao na buni kau kawangaikania asakana kaloko chobo wana leo avamana kaungo kosakitaka asakana leo sa vosa bangas gas vio ngata kawangaikania emeni ewilo tina na lesoni takreba tabana turanga mena vosa mena bakalo ngata kana na vosa me bakangana din na vosa Nona bosa ena semani talo wale ena bakaba na kai talikina osuri tina na dogo nau sista sen milia mena lang bakti mai me wasebi kan na hospital Praise the Lord. Amen. Awa binatang walim ng klona kag nakikuan ni sulit biar ng bulibnaka para mamitik na so bulibnaka na kag nakasintinday
Kita ulang may na lori na kami kuha mo dit kumay. Mo dit kumay o tiang dai mga radio man sa ray na bukawanga. Ang gari na narara may tikuran bukawanga kay lako gat may narara ma quest na sira. Kuya kay mga radio na nulang may na kami kuha. Awam na atong kalon kami na po. O kilani na warung talaga main suara maraman biasa berubura may biti New Zealand Australia London Chaman Scotland Japan bekal biasa berubura ni baru may kina happy Mother's Day bekal minta ngana Costa Mothers ni kuha na singan to marute kina na singan ta bunitina na kaban singan dentai na lukelo was mikalo nita kini na karong tali ngaman pag singan dentai menanto na tikina na kabinatongo. Praise the Lord. Amen. Naka nagkan sa dito sistem muna ng telesto di man kabinaton singa denday na notawul tangat nga nagkabinaton ko a woman after God's own heart. Na marama sa bakang na lomaning kalo. Se na marama imbula polinga e nalewa ni kalo. Amen. May buke kaya na kalo na singa denday. Tukuna na daw nakakakat in katulong sa karua au sakunete vita na lupechese atamata sabaka na lumangu kokoya and nakakabuke na nongulewa. Praise the Lord. I have found David the son of Jesse, a man after mine own heart, which shall fulfill all my will. Kaya makay ko binakata mo duwar marama mo bula batke na kalo metiko ba iko na lomen kalo na bakatulewa ni kalo. Senatal Gormanua, on another number to make in a cabinet singing they die. Na nona Boston doing nga. Amen. Hallelujah. Na lesson yung go, was set to go bakaba. Bati ko na kinabakasama. Na imatay your relationship with God. Na kenekarua your relationship with family. Kenekatolu your relationship with others. Na kenekapa your spiritual growth. Amen. O kami pinaktak ng klo na kamikuha na lesson na sa akin hindi ka utitiko sa amin mga tatiko o baka hindi ka ito na ipalatampo may bale o baka hindi ka ito na may maramat kaya dasara ito nito na ipalatampo dua nga naman may lesson ito nga akin na nanong o lay Diana o Rudy pera na maramat ito na ipalatampo lesson ito nga nelong bupa na maramang oibi okoya na marama itinanda kere manay bakatikibu pereti ko ito manda o setani na buni na wer ko ite na wer ay kaitu na paradise na wer ni kalo noona kimamlaki na Israeli kimamlaki kay Proni kimsaya vani na titi na bonoya na wer ko ite ni kimamikay Sara se tu me na buni ka Kaya kana kiloivi sampai tunbeki mamsem sa sengket kimamia nita kimimrenda sa sababi na sa ngano were sendon ka tukina iya tababi binakata na kalo lemko okoya eti ko na loma na weekenda ndotodu menda muria tiko menda bakay fakti ko na nona lewa kina nona bipula na kabla smende tay na maramo ibi may waswa o setani na bunina asaba karoto tinaklo mera merupa ko ni kanya na buwan ikaw o koy tiko ay lomando ni were iyo ibi o koy ang gaistang ni muria na bosin kalo talendre o ibi mebuke kenda na kalo na kam sinenda longa me setani may waswa nga sa koy muria staro ibi belata na raban sa tuno ba setani kendo na kanya na kweli kau kwea betu na kalau rasin kanya kembra na buku na kilana ka binaka kinanga kinakata sa ronga to ibi bata na kweli kau ya na ran kanya ni kakan sa ronga to ibi sa loko kina na makasama sa rekina na matana entarete kau ibi sa rega ngao ya na physical pleasure na bula bakayamo se bula bakabura-bura kwa sa
sa hile ka boko na ka watu kuna na kalo o ko sa bina ka tanga me kania na woni kauya bale ka na be ka sa kuna kwa o setani na muniba and the rei ka ito na ka bula ba kaya mo last of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of the flesh. Praise the Lord. Ina kami na kinisindendai, iko na marabo tiko na kami kuwa. Okay, mendaru, wakatawa na tiko na nonda rubilo. Okay, de chumekende ndo na bilo, Imate ni ilomanda, yelonda. Indua na bilo. Ambilo lalaingoni sister muka ko ni do paktawan na kina na may kai ko tamay setani na munida. Praise the Lord. Nambilo edi ko gorelo mamu nambilo putel ngambelo pangu menda paktawan na kina na mosta ni kalau. The will of God. Praise the Lord. Amen. Kuwa ni paktawan ni na mumilo so na kai sumedi pakana lo ni kalau. Praise God. Hallelujah. Wakatawa ni na nomumilo na beka baka na loma ni kalo. Praise the Lord. Waka binibina kata makalo na kaya na kanikuwa. Indarungan na tiko na itala no ke ibi. O ibi baka na loma ibunika. Na loma isetani. Praise God. Okoya ngai tota na Apollo se no kweni kau la kisolia okoya ve watina ve yatama mekania. Bele to setani okoya kilami na sartunga no ve kasa tun sa budina kelo mama bele kituku no okoya ve ibi sa kilami na sartunga setani ni kakevengo ena tukuna ngave ibi o ibi ena kinatata. Praise the Lord. Natikinerua ekajwam kenrono, and the woman said unto the serpent, we may eat of the fruit of the trees of the garden. And the raven ikoika na nona sa ngandera makalebu ibi na bueni kau. Kaya tukuna talwambo na tol kina, but of the fruit of the trees which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat of it, neither shall you touch it, lest you die. Eve quoted what the Lord had said about the prohibition, but added, neither shall you touch it. Praise the Lord. Iyan sa tukuna na kalo me kako ni taray na muni kau o koya ngai baktarana me tau na muni kau tau koya kania solia be yata manawatina iyan nga sa kilam na tungani na tukuna nga be ibi o ibi iyan solia buana watina balata na tawa o ibi wata moro be watina belomani no roti ko bolde na werde. Praise the Lord. The relationship was good. The serpent or Satan, he knew exactly how to get Eve's heart. Praise the Lord. Amen. Ikilabi ng Satan, ibigkakira puno ba Eve, o Eve ang nakakaba, nagkasuliya pa na watina, rosang italendere rowan kalo, rosang italendere rowan kalo, rotalendere rowan unina, rosang kaba na loma Satani, rosang kaba na loma ni kalo. Praise the Lord. Kami singin din tayo. Au biya tukul cuma beken dan marang na kami kuwa. O kentaru. Mendaru metiko beken taru. Na bosa ni kalau na bengo na kensar. Mendaru baktawan na tiko na nonda rumbilo. Semona sahala lamay na nonda rumbilo. Sahala tiko na bilo ya balete ko sabka wele na ulikan bosa ni kalau. O sabka wele na masu. Sampai lalaki ko na rumbilo. Isala lamay na rumbilo. Namonea sa kamay kino bunida. Kamay bunida, o tamay may question ka, may bakatawan sa choy ko na rumbilo.
ngandre boy na beka pura dai bakta wana tiko ibi marro etiko pekendar na maram ne kam singen dai dar pa ko ni bakta wana na non rumbilo elem na ka pura praise the Lord dar bakta wana na wasta ni klo na loma ni klo na lewa ni klo peleta moram ni ka bakina na loma ni klo na banua sa ko tikendar me kina na klo ne sumulo tungo e kilana klo na taba e tiko mor sista mo na mai bakita teki ko kina na loma sumulo tungo ko ni rega na indon ka e role ka tu pura sala ko kina na murai la ko kina na makasama la ko kina mo kanana me bakata kibi sa rega na sun ka sa tukuna oh e sabi na katung na kaya o na toraya o na kabaya don ka tukune ni balotu o sampai ko tiki taka o na gai tukuna se na o se ko mata ka kabaya o bina ka teman-teman ka mata ko me yang na ka petiko me u ka mata kaya kabaya te wawa na ngori ka kambia na soli se do na ka tukune ni balotu kentar maram do le na ka do bina ka tai do re ka do ka do bina ka do bina ka ta ko bina ka tele na ka bina ka ti na lo ni kalo waktawan na ki na no mbilo na bosa ni kalo be rawa ni ti ko veiko na bosta ta mondende na yalo binaka na loloma na bakambauta na bosta ta mondende na beka ke vengo e rodi ti ko veiko ke baka iko baka tawana na no mbilo na beka estudia veiko na kalo sai ko na lo ni kalo na no na bosa na bosa ni kalo na tawana ti na no mbilo be rawa ni osal ka ti ko ke na lo kam ni kalo sena kali do na no na lo mai kina na lo kam ni kalo na no na bosa dua nga no na bosa dua nga lo mai kina na lo kam ni kalo o marroya lo mamu o na ngai rawa ni beli te na ngai rawa lite ki ko ti ko na lo kam ni kalo praise the Lord bosa sama do wa kalo na to na sine te tai amen na puno ngakal kalian akan nang sendai your relationship with your family anong ubiyokan ni berarti anong matagubale may bale talangay ke praise the Lord matagubale bakalo matagubale susuglot so no kenda sanda do ginakata menda klekenda ngabata kikenda sengenida numan tale so ngendra kutunda na buke iko sengi ginakata buke iko yung iko tungandua elenga tiko iko sengi imbolongan buke iko yang se so meka tiko sumsugolot le ka waktu kuno mango kuno kaya sista daruna na bosan daruna tukuna belenta na lo mani kalo bina kata na kalo minta may di ko na sumsumula tungo minta ka na lo mani kalo amen praise the Lord minta may ka na lo mani kalo kuani la ko may na ya lo sumsumula tu oi ko ngai tu na tale so na tanggali bosta me romo na tale ko ya tu tale dua o tatal na bosta be ko do tale tu na mendo na la tu na be saki le besar na be saki do ya ki na be stay na be gati me buke ke na kalo na kan na kan singen dai so na mo na ndo ba ka na gir mai be ko gir mai sista tu na be ko be ko sista kila oka tu na bang be mi oi ko oka oka kila tu na bang ko ya oi ko do na lo asal termi ko sista he baru tu ne lo ko na rega ne lo ko wa tu na le ti ko na ko na le kas bos ta ki ko na sana sista baru ni ko na lo mani ko lo tertawana no darbilo praise the Lord tertawana ti no darbilo na bos ni ko lo merawa ni ti ko kina na yalo binaka merawa ni murike dar tal ti ko nga na yalo binaka na bebe ngo na kena ke dua na tao raita na lo ko mai pa dabsar na kena mosi se na kena na o iko na yalo binaka ti ko nga praise the Lord me binaka ti ko na yalo da runa ka binaka singen dai dai ke bakan do sangir mai bai ko tu na bai ko na ka huata ni ngai mosa ko ya ni moduru en singin do na kan boto mai praise the Lord o iko
masumanda darmasulaki koya sama sumasulaki koya metarar kelo na lumana na elona na makasama me pestau me kautani na basa moventalia minda dogli dan nangalu tiko wawa tiko na matan kelo kapua na bastu na moventalia belete lep na kando ya to kino na basa moventalia prestalo belete na kelo tuntu ngai klik kan pantu to na tamang sindindai kuano tuntu na basa moventalia kuano tuntu na binaka kono bekai orang tamu yang pura-pura mau ngada kina me bakata kibi prestalo na no mo wakani me binaka tiko na kamna sindindai no mo wakani ko keno timu no mo wakani ko keno timu me binaka tiko na kamna sindindai molo mana tiko na timu betalia ko na basta mata na lep ni kaya to mano timu lo mana tiko na timu prestalo lo mani ko tiko malatan bago o ko na timu kata kira ibu ata menurut pelo mami posto dia tu kino ibu be ata menurut ni kau menkenya kino ata belum roh pelo mami praise the Lord ye do ngana kale kakina yo roh kalendre wan kalor be kalero rawa no bunita dan kami singin dai bekemni na turang aso na marama do lem ne memi posta kakir ngati memrega kemem tunango kemem tunaya Garau na dia dongo na sa bosta chico vei ko braga na klo sa tuna chico vei ko na loma ni klo na baba na kaba dai bamba mai sista bai di loma sista sian dor sa ko na kaba bor balik tambo ilan dor ka kaba bor balik ale kin na lamo nan dua kin na ndar balele tambarua berse tambatolu au sista ve braga iyo Okerea, menda rega toma na kalo, beliu na kalo na beka ketanga. Menda bahana na nuan kalo ke dona kasalam mai, ya to mai beke na. Menda reiki na bet ko me dona ka, mo ta ka mo bi na to mo samandai liu wan kalo. Ime, wa reita wan kalo, ni bernio ta ka ba dona ka. Balik kana kalo ma, ekila na beka ketanga tu mai liu, beka simberniamo. Tapi sini matapa, o ndondo ngai kla. Praise the Lord. Nekam nakan singen detai, memikir dar nakalo, enakam bibinakani kuah, balik kana kalongo, o sin kalon di barai kalon, erong chuna dalingana, erong chuna begendar, na bengon kenang na dar tukino na bosen dar tabuta, o erong mo na bekat na sin kla, kla, bekat dar sin reina sa reina watitu, na dar pangana na kenang Berniaga mai dor casa flau tu no kolone ko bleto ko en kolone bembuli e kila elewa na kakina praise the Lord. Your relationship with others na no be wakani matukai ratal na so no be kanita kabaka se be bakal no ikundo la ko kino no ngande be ko paso be sista go Mungaro na tiko na no be wakani ni la ko tiko mona no mati ko mo dole wasea na mo sini kalo wai ko la kina ko ni le talanota ka so na matangalin talano esenia talanota ka na mo sini kalo wasea na mo sini kalo westo na marama mo e so marama sa kila tuna dinar sa listele bravura sa tiko talwenda kunimbai ko taliko de ni paso ni talanoa e sia ni pa na lo mani kalo talanota wa na ka lo mani kalo Baleta merawani yo wakti setiko na loma ni kalo kina pula ni tamata na bunuola ko kina mo ko tati ko na loma pa na loma ni kalo kuat tali yo loma ya yo ngai tetal skeno iko na loma ibunika na loma setani praise the Lord me buke ke ndar na kalo de kabina kan sinende dai amen na yo na kema kabanga ni Bakasama spiritual growth. Praise the Lord. Amen. Ebinang kana me kana kamaya oibi. Gai tiko na mone turang ko Jisu na Mesaya na nonday bakambula. Okoya
ikaw tamay na may kami nakakita kinanotong bulan. Praise the Lord. Ito ko na chukwanto na mandiyo. No esteva kinetol kinaba. Asala ko may beko ya na tawere kakaya. Keba ka ko sa luminiklo. Mo kaya manda bebuki na imbuli mandrai. Na be batungo. Asa wasa ko ya kakaya. Sabolai ya na sengani bula na tamantel mandrai dodonga. Sabula nga ya wasken nga sala ko menangusmi kalo. Praise the Lord. Tema kibi may nawerkwente ni na bunita. Ia tema na naturang Jisu na bunita. Ia tunga na kaya na tui-tui. O ibi ang kalinarawang bunita, bakam na kaya na bunita. Naturang Jisu, kuya, tukuna nga na sinikalo. Tukuna na sinikalo na bunita. Kuya, ang Jisu kinaw setan. Praise the Lord. Bela toko tukuna nga na sinikalo. Bela tani liutak ki turang Jisu ti kono yalo tamu ni kalo. Praise the Lord. Tukuna nga ni na sinikalo. Lai malu besar setan. Bela tani tukuna nga ni Jisu na sinikalo. Seng ni bakata bi takibi sabret ke ko na bunita. Takabo ko na beka tukuna wa na bunita. Ia naturang Jisu okoya tukuna yani no sinikalo enakam na kinsinge taytay. Praise the Lord. Amen. Asaka na teboro kibay koya keboka ko salu menikalo mo kay manda mebuki na batungo may bulmanray asabos ko Jisu kakaya sabulay ya sengani bulan kamater manray dodo nga sabulang nga na maskin nga ni kalo. Nakam singen dentay au nita kikenta na marama nakam nikua na numumbilo mendaru tawanaki na nomosini kalo. Praise the Lord. Doka pun ni lomani pura-pura senabeka sama ke pura-pura kebekasa lomani pura-pura itu sa senga na lomana na lolomo wan komanda disakaki na satu pura-pura nangangadani yangu nangangadani mata ke nandok kai kenda na kani bulombo kasena ni tubu mai beta manda mai pura-pura na. Praise the Lord. Kami binatang klone kami kuan ni bulan ngone turang ko Jisu. Naturang ay ko tamay bigyan ng kukuwa, ko tamay bigyan ng gangga, o ko ay rawatan na bigyan na ko ay kaluni ka tagatamana, awan din nataka na muna kami malaki na Israel, kami labayan na banuang bulaki na turang, na muna bulaki na turang, au kimsalwa ni kaya kalili, na muna beso tak kinaway na turang, kamahan manalim punto, ulang sarli tarat bangon sa kaduay bango istra santina kemuningan kelundagan mana. Amen. Kemam sokutu na wasoso kalili na ikabia wakana numa sartu na nanrato sokoti ko na turang Jisu batana tisepel isa laylay na rato ko batana tisepel belatan salim may na uwa lampo may na kain gay bosa nga na turang Jisu gay ruru may na kain kay maramu na wasawasa baleta na tama itiwa na turang Jisu na kaukawa. Amen. Awak rekan beba nu yang pula kina turang nu sukina nu matikina na beba nu tamo tek tu bal tambo na reka mai wakai bakal lebata na nu bakal bauta reka mai na beka ada tama na turang Jisu na benua bakal nyirkina di menom dono na rola na ika kina di menom manrai na beka kina ko ta baka santaka na kau ay tuwa na turang Jisu. Amen. Na pamsingen dai ke marama meta baktawan na tingnan ng tambilo na loma ni kalo merawan ni daruma tuta ka na taba ibinakata na kalo mendar gataba. Amen. Mendar baktawan na tingnan ng tambilo kuani kiyo ni baktawan na kina ile naka ikaw tamay pura-pura baktawan na kina na was ni kalo baktawan na kina na lewani kalo baleta merawni tigo batake ko na lo tamuni kalo
meroni bakrai tak tio ko na beka kira sara endo do mga kaba na lo men susulotu na lo men no matabubale maramatina binaka mandina tanano itawi praise the Lord ene kamngan sindendai me beke tarna klo ena nona bosta ndar men mo chikana kamngan ni kuwa mitaki ni na nonta tumbu bakayalo ena wakokota na wakokota ke no sinkolo na nonta tumbu bakayalo na marama ena sumsulo tudo na new hope Wabin binamtak na nonobos na kami kuwa, nuitaka ni daruna bulikina, daruna torti ko nong darun bilong ko, nang bilo laylay daw tiko ilo pandaru, mendarun daw baktawa na tiko kina na bos ni kalo amen, mendarun kaku ni tawa na kina na beta katalo unita, iso naman na iso daw bakay na taki kwa unita, lakumay beti ko na go, takabungo, takabaya, barang dundur kina, okay sista, ko ni dundur, tori ko mamalua. Wasa taka na wasa na wasa niloloma na wasa merau kina na tiko belomani merau ni taka taka bata tiko rau ni taya bata tiko rau ni taloma bata tiko rau ni tabero kurko bitiko rau bakagaba na nota rumbilo na no rumbilo batike na no rumbilo me tawangaki na wasa ni kalo na loma ni kalo na lewani kalo me tiko kina me sina tiko kina na yalu binaka na loloma na bakang bauta na bosota bakang tente oh hallelujah Lord thank you Jesus me buke kita na kalo ne kami na kansinde dai wabin binakta na kalo limbo ni sesel mo doy westau kenda lim na mo nenda bebe sau kina yo koya se koya ko tu na na singen sawoti singen kuwa na do ko nga na ko nga enda kalo ngata ni na mengaranga na kalo ko na kalo nga ni kam singen dai me ba kalo ngate ke to kata turanga ne kem na ngo amen ang kay keret mo de talagasim gay ngol lang chuma ne kam sindindai mi gay mentini tiguna nanda songo ni na tabinatong ko Nabi katu tunggu, membibi cuma nunggu kan
dina ni so ni loto ngo na ba le ba kalo na ba tabi ba na kene tig tig bo kene kene da ba na ba le na yu lo WM na ba le tu committee na ba le sana kalo na be na na to do na ni bosa na ni banda ba tabi kina na ko am sa ba bi na ta ba ko ni na ko na ba le ni so muti ke ma ni na ni be ba kalo ma ta ki ke ma be ko vota cho hallelujah na ni vale ka gai na ba le ni to do lo ma la ni ni ba ni lo to no na ba le sana ko ni ba da vamo na ba le to no ni be na be be hira be ba na ta ki am do lo ko ni be ni do la na ko as part of serving you Father as part of the life of God but through these trials through these testings of God you will mold them oh God to be a virtuous woman to be a capable woman hallelujah that bring glory and honor to you and your kingdom Father na ba le sana ko was ba ko mata ka ko hallelujah na bule de dai anu mutela na be kimni na ba ka be kimni na ba dora le ka mi singa dai na ba fe na ko mo sa was ba ko mata ka lo ni ba fe ya na ko hallelujah na le sere ki kimni ko na be ba ko bulai like healing hallelujah na health and dodo na kamata me na ngara ke ko he was ba ko mata ka ka na ko we na sa ka ni ko no mo ba ni be no hallelujah rumana rumani ya ko tamu na ore ka ni ki na ko me na trai na ko ka ya ko tamu na ko ba ko wa ta na ko hallelujah ba ko wa ta ka be to ka ni ba ko wa ta ta na mes ko ni you ara to no li na ko hallelujah no me ki ko na la ni ko Chisu na iba bulan din ang tuwa-tuwa. Amen. Isasubi ka na Lord. Isasubi ka na Lord. Ano ka nung di kaya naon? Naon na nakalo. Yung ba sa kailima, ikando mo itong talagang na sinuwaso. Kando mo malalatik ang narigil. Sa tulong siya nila. Sabi na siya, kung sa tulong siya, walang tukain. Walang tukain.